Dèní rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màkó 5 tut 27 ciq kèní 32 ciq vdùng taq kèní íe. Wemèpvng Yesu bóngá mì nø Lewi tǿò we kuyaq gúnshú tiq pè kuyaq gúnchø̀m yv́ng rùng dà we svng angí yv̀ng bǿà nìnø ang kaq ngà svng ècv̀n rà a lò we. Wekvt Lewi nø vl dv́ngte cà làngò nø Yesu mèpvng cv̀n bøà. Wemèpvng Lewií Yesu dvpvt angmaq chø̀m taq v́m bóy mè tiq long dóò nø kuyaq gúnrì mvme tiq mvdò nvng dvgá mvme gø angmaq nvng tiqdø v́mpà v̄m nø nv̄m rùnge. Wekvt Parisirì nvng dvrá svràrì nø ang coqcv́nrì svng vbø̀nshì nø namaq nø pàwálv́m kuyaq gúnrìò mvrà vl vsvngrì nvng tiqdø èv́m èaqnønge ma a lò we. Yesuí vtàngò nø angmaq svng pàmvrà í vsvngrì nø zìsvrà zøm mvdvng zà vsvngrì lè zøm dvnge. Ngà nø døngman vsvngrì kaq gònvng døngdvng a we mví mvrà vlrì lawv́ngshì rà dø gònvng døngdvng a we mv̀ng íe a lò we. Shvngbe mvdvm Gvray mòngsø̀r long laq tuq daq.